elu parim päevitus. Paides on algamas üks festival, mille kohta korraldajad ütlevad, et seal saab näha erinevaid performansseid. Mis on performance? On küsimus, millele otsime vastust enne Paidesse minekut. Performance tegelikult peaks olema, kuidas nad seda, mis ta nüüd inglise keeles tõlgituna on, on etteaste. Ja eks iga üks juba tõlgendab seda endale vastavalt, kuidas ta ette astub, kas keegi teeb väga keerulisema etteaste. Mõne inimese jaoks on performance see, kui ta juba uksest tänavale astub ja ennast teistele näitab. Nii lihtne ta ongi. Ja samas ka nii keeruline. Hetkel välja mõeldud asi, ettemäng, näidend, muusikaline, kunstiline, siganes. Mis asi on performance? Ma ei kuulnud. Mis asi on performance? No, ma usun, et täna me kõigepealt elame üle kõik rõõmsat ja seda, mis ajalugu on meile jätnud tänaseks. Ja selle nimel ma soovin kõikidele palju õnne ja tahet jätkuvalt edaspidiseks. Aitäh! Mis asi on performance? Minu küsimus, millele isegi täpselt vastust sõnastada ei oska, osutus vist liiga keeruliseks. Ja seetõttu läheme nüüd Paidesse, vaatame.